Êdin nizanim kes hatiye na? Ez hatim ofîsê. Ez hatim ofîsê. Belayê we jê be. Tamam ez jî hatim wir. Spas dikim Paşa Kartal abi. Ketî ra ketî. Hinek çûnî ser kî derî? Tamam wek diza direviya. Raj wek diza direvit yeqîn be. Rêwî. Yek çûbû ser têlê ya. Ya nedî. Vay yekî xelas kirin bana ev bû şêza. Yek cemine. Bot qey. Na na ne botin e bot bot. Ama û çi û çi pîk bûla û xewerê. A vay ji dawî davêje. A li vir en Salih abi hete jê. Tam te Ömer Ömer Xaniya. Salih abi em çer cemiye ya. Tam Cem bot. te em Tamam. Adam parêz ya tê dida. Va em çar ceyî. Ku vestêm. Va va qatê jêr de her du oda min e tê bîn. Dawî hatin ew. Dawî. Bire. Hatin vir. Kura bu da fişekil fişekil ev jî derxistine. Lama te çi dîtî law te serparêzê deh dîtî û bedenparêzê deh dîtî. Hezar heb lê xiste. Top Yek lê çar hey ha Salih cem. tam şeşî. Yek xist hûn karin werin ha. Deqa keremo Okey. yekî nermê ser têlê. Tamam. Te bijê min ku te bijê. Tamam ew jî ket. Û ê jor davê min. Min am nî. Bora. Va va va. Va xwîna min tirîna. İşte kit wa mavet. Tam baş bû ya hani. Sezê jî dibînim deqakê. Çend heb lê xist wala. Heval vir vir. Aşıktır bêjim. Na deqakê nebêjin. Ana tişkî nebêj deqakî. Deqakê heqan ez viya daxim. Kaviyanê hin sax ne serhebe. Erê erê. Yani remo ya lê we qey Salih Ber we têla hey. xavêtî ardê. Ha ê têla. Ha ê têla sağ rast. Ta ija te xwe avêtî erdê ya Rabbi ya Ava îlah. Tekin ez Mina evim, mina Remo, sekin. avê dirê xavêtî ardê. Eylûl wî aliye. Va vir skopa şeş û çar mar jî ya. Ka wer heqan xwe zima paş mor. Peki. Zemijekî bavên pêşî. Bazı vedibim, bazı vedibim kesinlikle. Hadi. Li wir e. Hadi. Tam deqakê va jî vebû meşaxe. Tamam. Tam avêt û çû. Sordum. Abi Nereye bir şey var gidiyor? one man Marked a squad. location. Bizden hızlı kimse Aha. inmedi ha. Ona göre Abi oynayın. adam indi içeri sen bizden Marked hızlı location. kimse inmedi diyor. Ne içerisi ya? Bu içeride abi adam. Ne yapıyor ki orada? Abi beni nasıl vuruyor bu ya? Allah'ım ya çıldıracağım. ya. Arap var yanınızda. Ben ses kimin tümü açık? Abi bizde kimsenin tümü açık değil. Senin tümün açık. Al bunu bas. Al al al. Kit bıraktım arkana. Valla oradan bir ses geliyor. Pompa ke, lobi ke diye. Ne ki? Pompa ke, lobi ke deyip duruyor valla. Ali burada M7 var gel. Var bende M7 buldum. Muhammed Al, hoş biri alsın geldin. o zaman. I got supplies. Abi burada adamlar var bak. Anlıyorum. Biz Burada adam adam. değil Marked a miyiz? location. Hemen alacağız onları. Bir saniye. Ay. Bilal sen orada düşersen kimse gelemez ama ha, ona göre oyna. Bilal. Aa, neredeler be gösterin bakayım. Şimdi göster bakayım. Şurada. Allah. lan? Lan Gördün mü? adam beni pançık ponçik etti. Adamı göremedim ben. Lan şu Adam- duvarın arkasında biri. Marked a location. Aşağıdaydı ya. Tamam. Abi böyle bir şey yok ya. Silah hiç mi sekmez abi ya? Lan çok yedi onu atlayan. Bana doğru lan. geliyor ha bu bana geliyor. Benden tarafa bakın. Bana doğru bakın. Abi bana geliyor. oha ama ya. Ulan iki kask yeleğim var. Nasıl beni öyle düşürüyorsun? Abi canı yok gel. Bu taraftan adamın geliyorlar. canı Bu yok. taraftan geliyorlar. Marked a location. Selen gel Buradan kay kay geliyor. kay kay kay. Bomba Abi attı kitim biri. de yok ya. Öldük. Allah be. Bilal Bey. Bilal Bilal Bey, Beyciğim bizim- orada havalar nasıl? Çok kötü. Orada vururlarsa düşersin Ya, kaldıramayız direkt adam sağ- ayakta. Abi bu adamda bir şey yoksa ben hiçbir şey bilmiyorum ya. İki kask yeleğime tek atıyor adam be ya. Bir geç şuradan lan. Ya abi bu ne ya? Of. Golü Mesut atmış be. Ulan bu maç Bilal, hangi kanalda ya? Başkasına yar etme. At Neye bombayı abi? kendine. Birini alırım ya. E adam karşında işte alsana onu. Hani nerede? Fenerbahçe Frankfurt maçı 1-0. Solda ağacın arkasında işte. Bak abi orada zıplıyor evin orada. Gördüm gördüm. Açığa çıkaracağım onu şimdi abi. Dur. Ulan Exxen'deymiş ya maç. Bu ne iş ya? Ha. Ben seyrediyorum ya. Exxen var mı sende? Yo. Eksen ne abi? Bir de gidip onlara ayda 50 para mı veriyor? Ayda kaç Yılda para? 130 liraya, yılda 130 liraya seyrediyorum. Oo abi. Yılda 130 lira benimki. Evet artık Yıllık. kendimize IPTV gelelim mi? lütfen. Valla bitki açarım Aha, ayağımıza. aynen. Aynen IPTV.